Pacam ne yar biyang jang thato kachi berun yang thi ne pangdom thato nang sayang than cipanang sikare rina kang hona itum arun jang nilo khai pen ni tu ba ne nang kai klo pleng de na song chi men wang tali chi tong nang bom ni nang phan nang kilo kini ko pai bai me o tum ka bo cherab lo ne sen ing sam om ko na pen si ko song non da nang sa